sumarap kasalanan mo. Nag-iwan ka pa na markada, parang tato para lang maalala ko. Nagbalin manen anaranyag, nabara ken napanragsak iti ili ti bukay. Gapo ti panakay subli, ti panang rambak ti Cacao Festival 2025 iti bukay. I believe in happy endings. Dupudop ti tao iti Bukay Plaza. Gapo ta iti maudi a pasya ti piyesta, naidanon kadagiti bukayenos, dagiti nalalatak a performing artist. Kas kada duo host Ian Red ken Lassie, the Clone Grand Champion Jean Jordan, Drag Race Philippines Season 3 winner ani Maxi Andreson, ken Filipino rapper, singer ken songwriter ani Al James. May sa kadagiti highlight iti rabii, the search for the next female pop superstar grand champion ani Angeline Quinto. Ano sa dinod ta, nakising along dagiti bukayenos kadagiti hit song na. Last but not the least performer, the Filipino alternative rock band na simikat ti year 2004. Ti banda, Ahey. Magandang gabi, Bukay! Pagyamanan met, dagiti bukayenos, takalaksidan anariknada manen, nga isudat na ipangpangruna, na ipanamnama kadakwada iti agtultuloy apan ng rambak, iti Cacao Festival iti ili. Sobra po, sobra tiragsak ko nga nagado ti artista nga may tatati inala po da mayor kada congresswoman nga artista kat hala nga pang ubing maka-relate pa pati babakot lalakay pang masa po tinala da nga artista. Yaman na inikan na tayo ni Apo Congressman JB Bernos ken Apo Congressman Ching Bernos ken di ayatan tinga mayora ta Jaja Bernos ken ni Vice Jojo Sales. Tinabalaygian ngopat ngal daw a selebrasyon ti piyesta iti ili, ket babaen iti liderato ni Mayor Jaja Bernos, ken tulong ken suporta dakong JB Bernos ken Kong Ching Bernos. Naglepas ti Cacao Festival 2025, babaen iti grand fireworks display. Jessica Boreta, Balitang Solid North.